Before you watch this video, don't forget to like and subscribe to social media GMN TV, and do not forget to press the notification button and to get more information. Julgamentu kontinuasaun ba kazu Topo Honis ne'ebé hala'o iha Tribunál Distritál Oekusi, segunda ne'e, rona de'it testemuña ne'ebé aprezenta husi Ministériu Públiku. Sasin 30 ne'ebé aprezenta husi Ministériu Públiku ne'e marka hotu prezensa iha julgamentu ne'e no eis-padre Richard Dasbach. Kazu Topo Honis ne'e, Ministériu Públiku akuza eis-padre Richard Dasbach halo abuzu seksuál hasoru labarik minoridade iha orfanatu Topo Honis. Aleinde ne'e, marka prezensa mós husi líder nasionál Kay Rala Xanana Gusmão. Xanana Gusmão to'o iha tribunál mais ou menus tuku 9 dadeer oras Timor-Leste. Hafoin to'o, Xanana tama kedas ba sala julgamentu, maibé iha minutu balun, Xanana sai fali tanba julgamentu ne'e taka ba públiku. Hafoin rona esplikasaun husi parte tribunál, Xanana sai hikas husi sala julgamentu no hasoru labarik sira husi orfanatu Topo Honis, inan-aman sira no matebian Febriana nia aman, ne'ebé marka mós prezensa iha julgamentu ne'e. Inan-aman inklui labarik sira husi orfanatu Topo Honis kontente tebes hodi halai ba hakuak Xanana Gusmão. Prosesu julgamentu ne'e hetan seguransa másimu husi parte Polísia Nasionál Timor-Leste. Jimmy Fernandes, Juvial da Costa, GMN.